To kardom do-an solangdo a-Karbi aphan sitame aphrangsi neli nanglitum khei kardom, jutang jubat lapen ke Hemprek akardom pajirlo. Lasi neli jasemet pini APHLC dak 26 nong Duar Bagori pen kipudun kangtung lahelo. Alangli George Timung, KSA a-General Secretary pusi alangli kachikronglo. Lasi alangliphan ithe theni neli hin mate APHLC hoi pen lam voidun nangkokji. Lasi alangli kejongdam abang ke lo, nelitum APHLC a-President J.I. Kathar, J.I. sir aphan je kursenem pu alam alangli jongponlo. Sitame alangli laso akursenem alam abang ke keparamtang amek si alangli abang ke ako kiphukpo system, amek apadothupo system lo. Son si chemandetlo. Athe kopi pulo pute laso alam ke kedamtang Ronghang Rongbong Rong Arak along chingvai-etlo. Halaso ahut Rupsing Teron non kekhibom MLA akehai pen laso alam ke dolo. Lasi halaso ahut chingvai chingsai-etlo. Laso alam abang ke kevangjilang an sitame license ason alam abang ke lam ke lamphong avelo pen ke laso alam pen ajoine abang ke chelang iselen nangnelo. Dampri dampro sitame mo chetong lok plak sitame chingki phun chi nangpo, chedamphun nangpo pusi halaso ahut kechingvai chingsai along sitame Karbi ma rat do-an mate hadak Rong Arak, Rongbong, Ronghang along hadak chingvai-etlo. Lasi halaso alam abang ke halaso arni pajut-etlo. Sitame alangli non laso alam abang ke phurdun abang ke kopine jongjung alangli keningjeji ba Karbi akhei aphan kene kechelang un-e ason si mandetlo. Athema alangli non pini Karbi akhei aphan alangli langplot si laso alam keningje. Kopi pulo pute laso Karbi kurpho ta dolo, laso alam ke kepajut ahut abang ke je Ronghang Rongbong Rong Arak along si chepajutlo. Laso alam abang ke kevangjilang an sitame mo mo sitame laso alam ke lamphong ke pavedet nang pusi cheparai-etlo, chethik-etlo. Sitame alangli kopi apot Karbi arecho lapen ke Karbi Rong Arak lapen Karbi arat atum aphan rong asar rup asar atum aphan alangli langplot si alangli laso alam ningjedetlo ma, arkanjalo ma ante halaso kecheparai alamthe abang ke. Lasi abang si neli karju kangtung. Lasi alangli laso alam keningje abang ke chetherak nangji. Kopi pulo pulote alangli non APHLC a-President J.I. sir aphan laso alam keningje abang ke alangli jongjung komane BJP atum kepaningje toi alam puta neli jongdamdetji. Athe kopi pulo pute kedamtang alanglitum KSA along kedobom Barnabas Killing aphan Karbi Anglong a-CEM kangvek kangchek abang ke halaso abang ke lamthe sita lam choputhekthe. Laso apotsi non abang ke neli kejongdamji abang ke alangli abang ke BJP achamcha. Neli jongdamdetji la abang ke alangli inut abang. Do-an aka a-KSA aphan neli jongdamdetlo, alangli inut abang. Lasi alangli halaso ahut ta kopi pulo pute neli pudam abang ke lalo. J.I. sir aphan ke halaso ahut sitame ipiji anta, amurti anta alangliphan me ke set anlo. Sitame hala ilitum asar abang ke alangtum KSA atum aphan abang papho phila. Sitame Tuliram Ronghang abang ke non detdetlo, aphong aphonglo, Samson Teron KSA aphan ta ko-an ne kangton kangthilo. Lapen ne media atum aphan sitame pulo. Lapen ke alanglitum along kedo Barnabas Killing aphan ta lason vilo. Sitame alanglitum lamthe sita puthekthe. Lasi alangli lason alam keningje abang ke ST atum aphan aman kejor pusi alangli pulo. ST atum aphan aman kejor komatlo pute Pawan Kumar Rai, Ajit Dey lahai atum henlo. Sitame alanglitum kopi apot pudun thekthedetlo ante. Alanglitum ladak council election nangpathudun longle. Sitame alanglitum nangpathudunde. Kopi pulo ante alanglitum thangta pudun thekthedet ke. Lapen PGR VGR alongle alam along sitame alanglitum la non kedobom la George Timung pu abang ko-an si alangli klemlo. Ko-an si alangli la khei aphan cheraikomdunlo. Muna Chauhan ko-an lone ington-etlo. Sitame alangli lamthe si bak pine kipudun do ma. Sitame non ilitum aphan abangke lasonsi nangningjedunlo. Lasi neli kipudamji abang lalo, Alangli Karbi aron pen le langdam sitame lake chingki chingsai alo. Avelo lason son alam abangke. Athema ahokpet abangke Katharpi kali. Ili nelitum J I sir ahem asor ke. Lasi halaso ahut Ronghang Rongbong along chingvai ta laso alam ke mo mo ta avelo pu chingki than-et aphi alangli laso alam keningjedun abangke chokchepiklo. Lasi alangli lason keningjedun abangke kevangjilang anta ningjedunde memu. Kedamtang alangli kopi apot halaso alangli amahang thekthelang ma. Ningkan hini thom aphrang laso alam ke chepajut ke. Ante alangli thekdun longle ten ma social media chethang phunlo. Laso kachingvai kesengsai ta. Ante alangli chinidun nangji pulo. Lasi lo aron pen le langdam sitame. Ante J I sir ke MP ta thurlo, MLA ta thurlo, MAC ta thurlo. Ante kopi apot halaso ahut nangli kipudunji pute, halaso choi pudun thekthedetlo ante. La non BJP rempo, APHLC atum haidetpo pu laso nangli ning kehodun ajoine. Arnivang amuluk kevang, apharo pharo, ahajar ahajar. Non do ke BJP remdetpo pu la-an kephere ajoine si nangli laso alam keningjedun ma. Nangli mate APHLC along vangjuinoi. Khei aphan nangchesong rong. Nangli kedamtang an sitame khei aphan chesong selang nang nunut ke, nangli nunut ke. Kopi pulo pute nangli chetherak nangji. Non het liyong, Kaipholangso along alam ke. Jerwerson Ronghang aphan bang parok atum apran armudet along nangli dak kachesongdun nang-arjapdunlo mante. Nangli ladak vangve. Nangli chetherak nangji lake. Nangli ahokpet kachesong abang pute kopi apot dak nangli arje nangcheklangdunde. Lasi nangli ladak pen chelangtha. Nangli ko-an khei aphan chinghonlo, lapen khei aphan ko-an klemlo, ko-an nangli keraikom do ma. Lasi neli nangpudunji abangke lalo, hala nangli J I sir aphan kelang selet, kelang un-e. Laso aning keter abang nangli chepakak tu. Athema nelitum APHLC pen ke Karbi akhei aphan det nelitum ke mo haidet sitame, nanglitum KSA aphan nanglangle pu nelitum pupe. Badu KSA aphan sitame, badu a-Karbi akhei aphan sitame, badu anglong aso aphan sitame, nelitum ke kelang pahumanji. Pen nelitum lason APHLC along ke nelitum asar chot pu abang kali, APHLC along keklem atum an ke ahokpet ke ning thirve. Komane aning ke ho, aning kechokche atum abang ke lake ha BJP along chiruidundededelo labang ke. Sitame ahokpet Sixth Schedule aron pen kechini lapen khei aron cheraikom nangji. Karbi dak tribal area pu chechinilo atum an ke lake tangka maha pen sitame nam un-e. Laso apotsi non chechinilo Karbi akhei atum emethang alongri along vanjok van nangji pu ajoine si pini keduk kelak atum sitame, heme jangre tekok teki atum sitame non nelitum APHLC along nangchepa-okdunbomlo, nangdunbomlo, nangchesongdunlo, jakong herang nangpidunlo. Lasi nangli la-an jongsi nangli kethek keret kereret pu abang ke, pini nanglitum nangli KSA asai keklem nangji ke la kali. Hala tet than abang atum aphan dormoha kepipe. Nangli Tuliram Ronghang aphan lamthe si bang nangli putheklo ma. Lapen hala akehelo kechongdat dam atum kithi nang ko-anlo ne dolo. Hadak Chennai, Hyderabad, Kerala chongdat dam atum. Alanglitum aning kehang pen le chongdat dam kali hadak. Sitame Karbi Anglong along pini chongdat chotelo athai ta avedetlo. Laso apotsi alanglitum akehelo ta chongdat dam nangkoklo. Kithi kejang dam ko-anlo ne ta ilitum ke chelakha mata un-e. Kopi pulo pute lake ilitum council along keja atum kechokche pulo. Sitame nangli Tuliram Ronghang aphan pini ningje theklo ma, ningje thekthe. Laso apotsi nelitum APHLC pen kenangjongdun daklo. Laso akur senem pu alam abang ke nangli keningje abang si therak nangji. Pen nangli lake Karbi kurpho aphan, Karbi Rong Arak, Karbi Recho atum ahukum karkan pusi neli nangjongdetpo. Kopi pulo ma pute lake cheparai tang-et, chepajut tang-et alam si nangli abang ke ako phurdun thuplot. Nangli si kethek ret, kechini retlo ma ante. Nangli kopi apot Karbi Recho atum, ha Karbi Rong Arak, Ronghang Rongbong along kechingvai ko-an ne asar lar atum aphan, arong asar atum aphan an sitame nangli ke aman kejor abanglo pusi neli nangjongdetpo. Lasi, laso alam abang ke nangli ingho chepahijimri, lapen ke nangli kachesong avi thu ke nangli along abang ke zero ave. Laso ajoine si non het nelitum dak mo pen neli thanlo, Kaipholangso along alam sitame nangli kachesongdun nang-arjapdundedetlo. Ahokpet pute nangli dak vangji, keduk kesung along nangcharjapdunji. Sitame nangli inut a-KSA ke Non ateng li pute nangli khei aphan keraikomji a-KSA ta kali, nangli methang jongjong ale aphan a-KSA chot, nangli inut abang neli nangjongji abang. Akaprek aphan pudunde, nangli riri sangho aphan pupe, sitame nangli inut abangke, nangli inut ale jok onta me pu ajat kematha KSA aphansi nangli ke non ta kemang chot. Lasi neli nangpu-elo, athema non Karbi arat chinilo. Kopisi keduk kesung ilitum kechetong nangren ma. Aphong aphong, ave ave. Nangli non laso alam kipu thak sitame, CBI inquiry nangji pusi nangli nangpudun nangji. Lahai Karbi Anglong along konat ne Surmila Ronghangpi alam sitame, Kangthilangso alam sitame, nangli ha Jankar Saikia alam sitame, non dak Kaipholangso alam sitame, nangli media vangsi je council aso dak CBI inquiry pinangji pusi nangli keningje nangji. Ahok pen nangli KSA kechikrong abang pute. Sitame non abang ke nangli amen si KSA nonlok cholo, nangli keklem akam abang ke KSA keklem nangji akam abang nangli klemkledet. Lasi nelitum APHLC aphan nangjongdun ret, nangkipudun ret abang ke kali, nangli ahokpet abang ke KSA pute kelindun nangji abang, kechok kechokche konama, konatsi aichet ma, konatsi komchet ma, pachehomandun nangji nangli kelin abang lo. Sitame nangli abang lindun thekthedet. Laso apotsi nelitum APHLC pen ke nangli laso kursenem pu alam pangsam-et alam apot nangli kephurthu phlut, lapen non rat achatai along nangli ako kepaprungthu dut. Laso alam ke chetherak meme alam kevanthu abang ke neli nangliphan ke nelitum APHLC pen abang ke nangli inut aphan ke condemn nangpi nangkoklo. La-an neli lam ningje si neli lam ingthe ingtonkoklo, kardom.